Estudante 20 resin husi ensinu sekundáriu jerál balun iha munisípiu Dili sei la tuir tan ezame segunda xamada, tanba la iha diploma ensinu báziku. Antes ne'e, iha loron 20 fulan Outubru foin lalais ne'e, estudante nonu anu no 12º anu iha munisípiu hotu hala'o ezame nasionál, maibé iha eskola balun iha kapitál Dili, dirijente eskola la autoriza estudante na'in 20 resin atu tuir ezame nasionál, tanba la iha diploma ensinu báziku nian, maske durante ne'e estudante hirak-ne'e tuir prosesu aprendizajen. Tuir adjuntu diretór eskola sekundáriu finantil, tuir kritériu husi Ministériu Edukasaun, bainhira estudante sira atu tuir ezame nasionál, presiza kompleta dokumentu sira, liuliu diploma ensinu báziku nian, maibé estudante hirak-ne'e la iha diploma, no to'o agora sira la mai kompleta dokumentus, nune'e estudante hirak-ne'e sei la tuir tan ezame segundu xamada fulan ne'e. Dokumentus la barak ida. Dokumentus ne'e maka sira-nia diploma be ensinu báziku nian, ne'ebé tenke hatama mós nia orijinál. Tanba agora ohin mak lori mai mós, ohin kedan ha'u submete ba iha ministériu para sira bele tuir sira-nia, bele tuir ezame. Tanba sira-nia naran mós iha ona, lista ona, i nomor iha, maibé dokumentus mak la iha. Entaun, kuandu to'o ohin mak la lori mai ona, to'o ezame segundu xamada ne'e mak kuandu oráriu sai atu ezame mak kuandu la lori mai ona, ne'e 100% tinan ne'e nia labele tuir ezame ona. Ladún di'ak, parese mal be atendimentu uitoan iha momentu be rejistu ne'e, iha momentu rejistu ne'e mungkin balu mai liuhusi be eskola, balu be liuhusi, ya, atu dehan kotuk-kotuk mós la di'ak, atu dehan be tama husi janela mós la di'ak, ne'ebé ita komprende de'it ona tanba, mas tanba ida-ne'e maka tinan uluk mós be hasoru problema ida-ne'e, i 100 resin maka diploma la iha, la konsege. Tinan ne'e fali, ya, menus uitoan ona, menus uitoan ona. Semoga tinan oin mai ne'e sei menus tan no tinan oin mai ne'e sei la iha. Nune'e mós, Diretór Eskola Sekundáriu Jerál 4 de Setembru hateten, Eskola Sekundáriu Jerál 4 de Setembru iha estudante na'in-rua mak la tuir ezame nasionál, tanba estudante na'in-rua ne'e ida la iha diploma, no ida ho diploma falsu, ho nune'e sei la tuir ezame segundu xamada nian. I até balu mós estudante transferénsia husi munisípiu mai. Mas depois iha ezame nasionál, labarik la hatama nia diploma orijinál. Tanba wainhira atu hatama, atu tuir ezame nasionál, tenke ser hatama nia dokumentus, mak hanesan diploma fotokópia legalizadu, no mós aprezenta ho orijinál. Entaun, wainhira hein, labarik ne'e la aprezenta nia diploma orijinál. Entaun, ne'e eskola deskonfia katak labarik nia diploma fotokópia ne'ebé mak iha kategoria hanesan falsu. Entaun, no fim, eskola iha momentu ne'e kedas hapara, para atu labele fó problema ba labarik. I antes ami mai, labarik ne'e iha tiha ona. I depois de ezame nasionál, mak foin deteta katak labarik balu diploma la orijinál, i balu mós diploma la iha. Estudante na'in 20 resin ne'ebé husi Eskola Ensinu Sekundáriu Jerál ne'ebé mak la iha diploma mai husi eskola tolu mak hanesan Eskola Ensinu Sekundáriu Finantil nian 16, Eskola Sekundáriu Jerál 10 de Dezembru na'in 10, no Eskola Sekundáriu Jerál 4 de Setembru na'in rua. Ekipa kobertura, GMN.